Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Lexersis inpresion de bann biltin de vot pou bann eleksion vilazwaz finn demare depi yer e li pe deroul sou strik sipervizion lafors polisier. Lastasion meteo Vacoas finn devwal an sa vandredi so bann previzion pou sezon estival 2020-2021. Bann lapli pou inferyer a lamwayenn, selon bann estimasion, pou fer so e pou gagn bann premie gro lapli lete fin desam. 1400 fami finn benefisie enn pre lozman MHC sa lane la. Sa lorganism la finn debours 1 milion roupi. MHC li ofer plizier fasilite a bann Morisien pou realiz zot rev gagn enn lakaz. E deor, dan Lamerik, dekont pe kontigne. Biden pas devan Trump an Zeorzi, li pe rapros Lamezon Blans ek pre pou ariv a 270. Mersi pou latansion. Laktiel lekip gouvernmantal pe fet so premie lane a la direksion pei. Laredaksion pe propoz ou apartir aswar enn seri kat emision pou fer lepwin lor viv ansam morisien. Randevou aswar apartir 20h15 lor MBC 1 ek lor bann platform nimerik la MBC. E premie emision, 7 novam 2019, 7 novam 2020. Donk, se sera, li pou apre zournal televize 20h15 lor MBC 1. Nou ti pe dir li dan tit, lexersis inpresion de bann biltin de vot pou bann eleksion vilazwaz finn demare depi yer, enn lexersis bien metikile e avek boukou riger, selon Lakomision Elektoral ki pe deroul sou lasipervizion lafors polisier. E depi gramatin, Lakomision Elektoral finn resevwar bann biltin de vot pou sis vilaz. Oulvashi Bikari Bunjun finn swiv sa lexersis la gramatin. Nou get so reportaz. Ti ena enn fort mobilizasion polisier gramatin a Latour Koenig, o Government Printing Office. Bann biltin de vot finn ariv a Lakomision Elektoral a Port-Louis sou enn fort eskort polisier. Sete enn exersis rigoure, metikile e otman sekirize. Depi gramatin, Komision Elektoral finn deza fini resevwar bann biltin de vot pou sis vilaz. Nou'nn verifie tou bann biltin. Nou bizin verifie enn par enn parski pangar si ena kit erer. Pou ki demin, pena okenn protestasion, pena okenn obzeksion, pena okenn erer ki kapav arive. Nou verifie tou, nou make sure ki everything is okay. Apre verifikasion de bann biltin de vot, bann bwat pou et sele. Zot pou et plase dan enn pies kot lakse pou interdi. Se enn operasion ki pou pran fin avan 20 novam. Donk, sur 130 vilaz, nou resevwar sis vilaz. E azordi, bann returning officer e bann ofisie pe verifie bann biltin la pou sele dan bann bwat ki nou pou garde sou sekirite, eskort polisier isi. 20 novembre, tous les bulletins scellés dans des boîtes quittent le bureau ici à Port-Louis, le siège de la Commission électorale, pour aller vers les stations de police des villages concernés, pour que le dimanche matin, le jour du scrutin, tous les bulletins sont prêts à être acheminés vers les polling stations pour que le travail puisse commencer à 7 heures du matin sharp. Komision Elektoral finn prevwar linpresion de kelke 600 000 biltin de vot pou 130 vilaz di pei, totalizan 538 727 elekter ki pou ena pou swazir ant 5347 kandida. Lavey eleksion vilazwaz, sa bann biltin de vot la pou plase dan bann diferan pos de polis. Le 22 novam, swa le zour di skritin, sa bann biltin la pou al dan 190 sant de vot bien boner gramatin, kot 9157 ofisie pou deplwaye. Anou koz letan aster la, lastasion meteo Vacoas finn devwal an sa vandredi 6 novam so bann previzion pou lasezon estival 2020-2021. Bann lapli pou inferyer a lamwayenn selon bann estimasion. Latanperatir pou lezerman ot lamwayenn pandan bann trwa premie mwa lete e pou gagn bann premie lapli, bann premie gro lapli lete fin desam. Bann detay avek Dasa Apalasamy. Selon bann previzion stasion meteorolozik Vacoas pou sezon estival 2020-2021, se dan dernie semenn desam ki bann premie lapli lete pe atann dan Moris. Pliviometri pou bann sis prosenn mwa pe anons zot andesou de lamwayenn ziska zanvie. Selon bann estimasion, li pou diminie davantaz ziska avril. A Rodrig egalman, bann lapli pou inferyer a lamwayenn. Lasezon estival ki pe vini, li pou govern, nou kapav dir, inflianse par le fenomenn La Nina. Kan ena enn fenomenn La Nina, savedir ena enn kouran desandan dan larezion de Moris. Savedir li anpes laformasion de niaz, e kan li anpes laformasion de niaz, nou pou ena mwins lapli. Donk, nou bizin ena bann lezot sistem sorti a lest de losean, vinn dan nou rezion pou aport sa lapli la. Le cumul de presipitasion de novam ziska avril, li pe prevwar se ozanviron de 1050 milimet. Pou rapel ke lamwayenn e anviron 1331 milimet. Konsernan tanperatir, li pou lezerman plis ki lamwayenn pandan lemwa lete ek li pou pre ar lamwayenn pandan deziem mwatie. Bann tanperatir ziska 35 degre Celsius pe atann dan Port-Louis ek lor bann lakot west ek nor. Pou ena ant set ek nef formasion siklonik. Li probab ki premie tanpet pou nome dan dernie semenn desam ou premie semenn zanvie 2021. Bann kondision atmosferik pe favoriz par ayer bann lapli toransiel ek bann vag de saler an se ki konsern sezon ivernal 2020. Selon bann estimasion aktiel, se witiem liver pli sek depi 1904 ek trwaziem pli sek sa 25 dernie lane la. 1400 fami finn benefisie enn pre lozman la MHC sa lane la. Sa organism la finn debours 1 miliar roupi. La MHC ki ofer plizier fasilite a bann Morisien pou realiz zot rev gagn enn lakaz. Ena plis ki 200 demann informasion pou nouvo premium visa ar l'Economic Development Board depi ki finn fer lanons le 23 oktob. Sa viza gratwi la, li prevwar enn sezour, enn dire 1 an ki renouvlab pou rezid dan Moris. Li pou operasionel donk le 16 novam prosin. Arish Koublal avek bann komanter Sarah Onou. Obzektif Premium Visa, se ankouraz bann etranze ki elizib pou vinn Moris pou instale, Moris ki destinasion COVID-free, pou enn long sezour. Sa viza gratwi la, li prevwar enn sezour, enn dire 1 an ki renouvlab pou res dan Moris. Inn ena plis ki 200 demann d'informasion pou nouvo Premium Visa opre de l'Economic Development Board depi ki'nn fer lanons le 23 oktob dernie. On vise principalement les Français, les Sud-Africains, les Anglais et d'autres. On va maintenir et assurer la sécurité sanitaire des visiteurs ainsi que des locaux. La demande pour un premium visa sera faite par voie électronique et le système sera opérationnel à partir du 16 novembre. Le lieu d'activité principal du visiteur et la source des revenus doit être en dehors de l'île Maurice. Enfin, ils ne seront pas autorisés à entrer sur le marché du travail mauricien. Ça va nous apporter aussi des revenus étrangers et les foreign exchange earnings. Premium Visa, li pou operasionel disi le 16 novam prosin. Nou koz tourism avek sa nominasion Jean-Michel Pitot ki finn rekondir alatet de l'ARIM, l'Association des hôteliers et des restaurateurs de l'île Maurice, ti fer pandan Lasanble Zeneral Aniel de lasosiasion ki finn fer avantier swar dan Hennessy Park, dan Ebene. E Jean-Michel Pitot, dan so diskour, finn soulign led de bann otorite pou ed sekter otelie. Ti ena osi prezans Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, ki finn koz lor etrwat kolaborasion ant l'ARIM e gouvernman, sirtou an se ki konsern lakarantenn. Shehzad Jumon. Jean-Michel Pitot finn gagn nouvo manda kouma prezidan Association des hôteliers et des restaurateurs de l'île Maurice, selon li, Wage Assistance Scheme, ainsi ki bann lezot mezir ki finn pran par bann otorite, finn vito pou lastabilite lindistri. Ce plan de soutien, avec en première ligne le Wage Assistance Scheme, se voulait une aide d'urgence immédiate et a été vitale pour la stabilité de l'industrie. En soulageant les opérateurs de 25% de leurs frais fixes, l'État les a certainement aidés et a évité une crise. Selon Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, dan sa peryod insertenn la, avek fermtir bann frontier, bann otelie kapav miz lor tourism intern. Si les frontières ne peuvent pas être ouvertes, Ce serait peut-être l'occasion de donner une dimension nouvelle au tourisme interne, Maurice et Rodrigues. Il s'est passé ces dernières semaines des choses extraordinaires. Et ceux parmi vous qui ont ouvert leurs établissements aux Mauriciens ont vu le nombre de Mauriciens découvrant nos hôtels. Donc, n'y aurait-il pas là un potentiel ? Bizin note ki nouvo board l'ARIM pou rankontre dan bann semenn avenir pou pas an revi lasitiasion ainsi ki bann defi dan sa sekter la dan konzonktir aktiel. Anou pran konesans asterla de bann konsey de minis ki finn not de la situation alarmante Covid-19 dan lemond. Moris napa finn anrezistre okenn ka lokal depi le 26 avril dernie ek aktielman lepei li kont 24 ka aktif. Tousala se bann ka inporte. A se zour, ena 453 Covid-19 ki finn anrezistre dan Moris. Kabine finn pran not ki dan lekad lazourne mondial souvenir de bann viktim larout, Minister Transpor Interyer pou organiz enn semenn lasekirite routier depi le 16 ziska le 21 novam 2020. Konsey de minis finn osi donn so laval a la miz an ev stratezi nasional ek plan aksion pou eliminasion laviolans fonde lor le zanr, egalman lor latab konsey, piblikasion Family Planning and Demographic Yearbook 2019. Sa anier fourni bann done lor bann tandans demografik, planning familial ek bann pwin servis lasante pou Moris ek Rodrig. Kabine finn osi pran not rekonstitision Muslim Family Council sou laprezidans a tan parsiel Mohamed Irsad Kassam Loulou. Konsey de minis finn osi pran not la rekonstitision de l'Islamic Cultural Centre Trust Fund, Trust Board, prezidan a tan parsiel, li pou nome parmi bann manm board. State House, nou koz asterla State House, akot Angeli Veronica Comfort, o komiser dezigne la Jamaik, ek Ana Luisa Fajer Flores, o komiser Mexik, finn prezant zot bann let de kreans virtielman zordi apremidi a Prezidan de la Repiblik Moris, Prithviraj Singh Roopun. Prezantasion finn fer dan State House, dan Redwi. Manisha Juti. Bann relasion diplomatik ant Zamaik ek Lil Moris zot existe depi 1974. Azordi dan State House, nouvo o komiser a Zamaik, Angela Veronica Comfort, inn prezant so let kreans a Prezidan Repiblik, Prithviraj Singh Roopun, li pou baze a Pretoria, an Afrik di Sid. Ana Luisa Fajer Flores, nouvel o komiser Mexik, inn egalman prezant so let de kreans a Prezidan Larepiblik Moris. Bann relasion diplomatik ant Mexik ek Moris existe depi 1976. Nou al dan Rodrig asterla, akot AIDS Secretariat pe fer asterla bann kanpagn sansibilizasion ek linformasion ki lie a laseksialite pou insit bann zenes a sanz zot konportman ek an partenarya avek Police Crime Prevention Unit, Aksion Familial, CRAC Antidrog, sa inite la finn anim enn seans travay avek enn sinkantenn zelev Grade 9 dan Kolez Maréchal. Se enn reportaz Mario Lisette. Laseksialite responsab, li enn de bann preokipasion a Rodrig, dou linportans pou edike ek sansibiliz bann zenn. Pou zot, sa linisiativ FNYAP, Fon de Nasion Zini pou Lapopilasion, li ariv a pwin nome. Interesan, nou aprann nouvo kiksoz. Nou bizin fer, nou bizin pa fer. E nou aprann bann zafer ki pou noumem, pou protez noumem. Seki mo'nn aprann zordi, mo pou al partaz sa ek mo bann kamarad dan bann diferan group. Bann valer, ladrog ek lalkol, ek so linpak lor laseksialite parmi bann zenn, maladi seksielman transmisib, tout an metan laksan lor prevansion, antre ot, otan bann size ki'nn aborde lor de sa seans la. Depi le debi de lane, nou fer enn formasion dan bann kolez, me nou trouve ki apre letan ki aloue nou, bann zelev ankor ena bann kestion, e donk nou profite pandan le vakans pou fer enn formasion. Litilizasion de louti informatik, rezo sosio ek Cybercrime Act ti osi a lazenda. Nou koz inpe lor bann kes vol, ki arive kan bannla gagn relasion sexiel avek bann zanfan miner, ki so bann inpak. Sa kanpagn de sansibilizasion la, li pe kontigne lindi prosin. Retour dan Moris, kot Laria Ravi Ved Pracharini Sabha finn konvok lapres dan Port-Louis, Nirvan Diwas ek Fet Lalimier, swa Fet Divali, pou organize o nivo nasional sa dimans 8 novam apartir 16 er dan Maharishi Dayanand dan Triolet. E a sa lokazion la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou linvite doner. Enn reportaz Urvashi Bikari Bunchen. Mauritius Arya Ravi Ved Pracharini Sabha pe organiz sa dimans 8 novam la le Nirvan Divas ek Fet de la Limier, swa lafet de Divali, apartir 16 er o Maharishi Dayanand Saraswati Vedic Mandir a 9e mil Triolet. Pou sa lokazion la, linvite doner pou le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa konferans de pres la pe fer dan le kad de la selebrasion de la fet de Divali e osi pou la selebrasion de Rishi Nirvan Divas dan Maharishi Dayanand Saraswati Vedic Mandir a Trio Road, 9e mil Triolet. Divali, se la fet de limier e li osi sinboliz la viktwar de bien sur le mal. Nirvan Divas pou observe an memwar de Swami Dayanand e sa selebrasion la, li ena pou objektif ankouraz linite e lape dan lemond. Osi o program de sa lazourne la, pou ena bann san sakre ek enn spektak kiltirel. Nou al deor aster la avek latant ki interminab dan Lamerik, akoz touzour pankor gagn bann rezilta definitif eleksion prezidansiel, 3 zour, 4 zour apre eleksion, ek ena enn lezer avans dan Arizona ek Nevada. Kandida demokrat Joe Biden li mie plase pou gagn eleksion ek li pe rapros li or la Maison Blanche, li pe rapros li avek 270, donk, pwin. Nou al aster la dan Moris avek nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn kouran der modere sirkil lor nou rezion. Ena inpe niaz ki pe sorti sid-est e li pe inflians letan lokal demin gramatin. Previzion pou bann prosenn 24 er, pou fer bo tan lor lamazer parti lil pandan lanwit. Tanperatir minimal, li pe varye ant 16 ek 18 degre Celsius lor plato santral ek 20 a 23 degre Celsius lor bann rezion lakot. Apre inpe lapli gramatin lor bann oter, pou fer bo tan okour lazourne. Tanperatir maksimal, li pe varye ant 23 ek 25 degre lor plato santral ek 27 a 30 degre lor litoral. Divan depi est, sid-est, anviron 20 kilomet par er, avek bann pwint 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela bann resif avek bann laoul sid-wes lord 2 met. Mare pou ot demin 4 er 46 ek 15 er 32. Mare pou bas 21 er 37 ek demin 8 er 9. Soley pou leve demin 5 er 24, soley pou kouse demin 18 er 23. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Tou lekip laredaksion swet ou enn bonn sware e sirtou enn bon koumansman wikenn. Orevwar.